Nul ne connaît Vénus que ton empire. Rien ne pourrait sans toi se lever vers le jour. Nul n'inspire sans toi, ni ne ressent d'amour. Je me vois sans cesse dans le regard des autres. Je me vois tantôt fleur, enfant, idole, tantôt mère, servante, ensorceleuse, sorcière. Je me suis souvent demandé ce qui fait la beauté. Je la vois paraître et disparaître en moi selon les heures. Je voudrais la saisir, la garder tout le jour. Où est ma beauté? Qui suis-je quand je suis loin du regard des hommes? Depuis mon enfance, je cherche à plaire. Il faut plaire. Concours de beauté tous les jours. Concours de beauté à Atlantic City. Gaine, soie, col, mousseline, tulle, velours, corselet, crêpe, satin, taffetas, fourrure. Quelques rides demain et la partie sera perdue. Sourire, jambes, cuisses, hanches, seins, cheveux, beauté en pièces détachées. Danger des regards posés sur moi, ils me prennent au piège. Le jour vient de me faire vivante en ce pays de feu et de glace. L'été est déjà haut. Été de liberté et de nécessité, j'ai besoin de toi. Une femme donne de l'importance à sa toilette, à qui elle doit son charme et ses chances. La parure la soutient. Elle y trouve un début de liberté. Je veux courir le risque de la beauté. J'attends mon ami qui ne vient pas. Je me sens laide. Bel océan d'Atlantic City, tu es plus vieux que moi.
Un rêve de pierre. C'était moi dans une ville abandonnée. Et Marilyn Monroe est morte un mois d'août. C'était moi prisonnière de mes rêves, et la beauté doucement m'est venue avec l'amour de toi, l'amour de moi. La vie recommence. En toi, je m'accorde à moi-même. Tout peut maintenant arriver. Isabeau s'y promène le long de son jardin, sur le bord de l'île, le long de son jardin, sur le bord de l'eau, sur le bord du ruisseau. Harmonieuse moi.